di sini dari request-request rekan muda kami di depan untuk permintaan entah apa yang merasukimu tadi ya, yang kami hadirkan satu demi satu dulu. Sementara kita kosongkan dulu di bagian jalur sebelah kanan untuk kemudahan pengguna kendaraan dulu. Ya. Romantis. Mesra. Mantap.